Че прайзына изеннер, пӱӱн пістің пятница, у нас сегодня занятие такое, общение с человеком, который очень хорошо знает язык, с носителем хакасского языка. И я буду стараться каждую пятницу приглашать людей, которые говорят на хакасском языке, и мы будем учиться слушать этих людей, что они говорят, как говорят. И, конечно, вы будете готовить свои собственные вопросы, и, в общем, будем стараться общаться. Ну, давайте я вам представлю. Это, наверное, вы знаете Нину Семёновну Майнагашеву. Ой, подождите, подождите. Ну, она сейчас подключится, да. Она исполняющая обязанности ХакНИИЯЛИ, Хакасский научно-исследовательский институт языка, литературы и истории, директор, кандидат филологических наук, литературовед, член Союза писателей России. У неё свои творческие работы есть, она занимается театром, пишет пьесы, стихи даже переводит. Ну, понятно, что она пишет научные работы как на русском, так и на хакасском языках. В общем, мы сейчас с Ниной Семёновной пообщаемся. Я задам ей вопросы, она представится, там расскажет о себе, вы потом что поймёте, потом зададите ей вопросы. Ну, Нина Семёновна, пастап алалар, изеннер пурнада, я, сірернең хада изеннер поларға. Изеннер, изеннер прайзына. Я. Пурнада вот, Нина Семёновна, чоохтап пиріңер піди. Хайда сірер ӱгренгезер, хайдағ пӧлікте, ниме сірер ӱгренгезер, хайди ХакНИИЯЛИ-да тоғынып пастаазар, хайдағ тоғыс итчезер, нименең айғасчазар? Сірерге сӧс. Че, алғыс ползын, Сибдей. Я, хайди чоохтазар, минің адым Нина Майнагашева. Минің хыс фамилиям Сазанакова. Школаны мин тоосхам Таштып аймаанда, Кічіг Арбытталда. Школа соонаң Ағбандағы ӱгретчілер тимнеҷең институтты тоосхам 1994 чылда. И ол чылдаң сығара пӱӱнгі кӱнге читіре мин ХакНИИЯЛИ-да тоғынчам. Институтта піс филология пӧлиин тоосхабыс. Хакас филологиязы паза орыс филологиязы. Институт тоосханда мин ХакНИИЯЛИ-зер килгем, литература пӧлиинде тоғынып пастаам, анда 25 чыл тоғын салғам, чоохтирға кирек, я. Пӱӱнгі кӱнде мин ХакНИИЯЛИ-ның устағҷызының тоғызын апарчам. Че пӱӱнгі кӱнде, пілдістіг, науканың айғазары сала сидік пілдірче, я, тус читіспинчеткені. А сынында минің литературадаңар науканың айғазары, ол минің уғаа кӧңніме кірче, фольклордаңар, я, текстердең тоғынарға уғаа кӧңніме кірче. Пістің чонның, хакас тілінең пазылған, я, текстерні, пӱӱнгі авторларның тоғыстарын хығырарға ідӧк мин уғаа хынчам. Паза, хайди Сибдей Том чоохтаан, филология саринаң мин орыс тілінең наука тоғыстарын паза ідӧк кӱстенчем хакас тілінең науканы тилідерге, я. Минің 2015 чылда пір чыынды сых парған «Хоос сӧске ӧкерсініс». «О красоте художественного слова» орыс тілінең чоохтаза. Ол минің прай хакас тілінең пазылған чыынды, наука паза критика саринаң пазылған тоғыстар. Сірер, пар минің, пурун тастаңар, сурығ сурыбызим. Сірер институтсар хаҷан килгезер, ноо чылда? Институтсар мин 1994 чылда килгем. 94 чылда ідӧк мин ӱгреніп тоосхам и килгем ХакНИИЯЛИ-зер тоғынарға. А хайдағ пӧліксер, сектор хайдағ? Литература пӧлиинде тоғынып пастаам, 25 чыл анда тоғын салғам. 94 чылдаң сығара пол парча, я. Сірер орын алыстырбазар, анда ла тоғынчазар. Я, анда ла тоғынчам, я. А чоохтирға кирек, пу чылларда сыбыра мин ідӧк университетте тоғынчам, анда аймах пасха курстар, лекциялар хығырарға килісче, семинар тоғыстарын, я, магистранттарға, бакалавриат бакалавриат пістің хакас кафедразы хоостыра. Ам соңғы чылдың, килер чылдың сығара мин орыс литература паза орыс тілі кафедразында мині хығырчалар тоғынарға. Идӧк анда кӧп нимес частар, я, пирчелер, анда пір курс сурынғаннар лекциялар хығыр пирерге. Паза мин... А, че, чоохтаңар анаң. Ну, ӧӧн тоғызымнаң пасха мин пістің халых организациязы пар, халых ӧмезі, общественная организация, я, халых ӧмезі, «Ине тілі», ол тоғыста парчам. Ам чарир ба піди ниме тибізге, ниме, Нина Семёновна сала кӧмес ниме тибізге. Пістің вот, я хочу спросить, вот всё, что сейчас говорила Нина Семёновна, всё было понятно. Вот можно вот попросить вас, Евгений, что-то поняли, что поняли, если не поняли, вот в общих чертах примерно. Ну, в основном понял, но я на слух долго тяжело воспринимаю. Но помню то, что вот родились в Малых Арбатах, в Таштыпском районе, девичья фамилия Сознакова. Всё рассказывать или... Нет, ну, я, ага, ну, всё не надо, просто... Что поняли, да, что поняли. Так. Ага, вот я хочу вот... Половину понял точно. Ага, хорошо. Вот приготовьте, пожалуйста, свои вопросы на хакасском языке, хорошо? К Нине Семёновне. Ну, я школу закончила в Малых Арбатах, а родилась я в деревне Большие Арбаты. Ага. Ну, паза ниме, Нина Семёновна? Паза хайдағ ниме чох. Монография нимедеңер, хайдағ темаға сірер пасхазар наука тоғызын? Минің филология же кандидат наука степенін аларда мин, учёный степень аларда мин драматургиянаң тоғыс пасхам. Хайди хакас драматургиязы тиліп одырған пістің. Хайди тӧстелген, я, пілдістіг, драматургияны мин театрнаң палғалыстыр кӧргем, я, паза пӱӱнгі кӱнге читіре чоохтапча. Орыс тілінең чоохтаза, ну, хысхаҷахти чоохтаза, становление и развитие хакасской драматургии. Минің ол полған, ну, диссертация сала пасха, дальше ӧӧнінде андағ сағыс, хайди драматургия, пістің хакастарның драматургиязы тӧр, пӱӱнгі кӱнге читіре тиліп одырған, анзынаңар, я. Ол теманы істесчеткенде, мағаа уғаа хынығ полған пістің хакас драматургиязының тӧстегҷізін Александр Михайлович Топановтың чуртас чолын кӧр кӧрерге. Паза минің монография сых парған 2013 чылда, Александр Михайлович Топановтың чуртас паза чайаачы чолы. «Жизнь и творчество Александра Михайловича Топанова». Хайди чоохтирға чарир, мин Александр Михайлович Топановтың прай чуртас чолын істескен биограф тіпчелер, я. Иди дее чоохтирға чарир. Ол тӧрееннең сығара, паза хайдағ ол хозым иткен, хайдағ тоғыстар ит салған, я, хайдағ чайаачы кізі полған, аның сӧбірезінің чуртазын прай істесіп, андағ монография пас салғам мин. Мин сағынчам, ол уғаа піди паалаза, толдыра иділ парған тоғыс. Аннаңар Александр Михайлович Топановтың прай архивте хайдағ материаллар пар. Пістің Ағбанда музейде уғаа кӧп Топановтаңар материал пар. Анзын мин кӧргем, я, пістің национальный архивте. Паза мин аның Алупкада хызы чуртаан, Тамара Александровна, анаң тоғасхам, анаң чоохтасхам, я, паза аның туған-чағыннарынаң, паза пістің национальный архивте Эльза Михайловна Кокова уғаа чахсы материаллар чыып салғаны орта пол парған мағаа. Татьяна Фёдоровна Шалгинова, аның туңмазы, Эльза Михайловна Кокованың туңмазы. Ол материалларны архивсер пир салған, я. Эльза Михайловна Кокова 1970 чыллардох театрда хаҷанох тоғынған кізілерні прай тиксі Союзта тапхылап алып, оларның пічік алысхан, ол кізілер пас салғаннар, хайди театр хакастарның тӧстелген, кемнер анда тоғынғаннар. И ниме олар пілчелер Александр Михайлович Топановтаңар. Ол пічіктер мағаа уғаа тузалығ полғаннар, ол монографияны толдыра иде пас саларға. Ну, Нина Семёновна, вот ол Топановтың чуртазын істеспчезі, паза сірер хайдағ кинделер, сірернің ағаа хоза пу школадағы ӱгредігліг кинделерні хайди айғасчазар, сыбыра аны редактировать полчазар, вот, хоза паза хайдағ киліс. Чох, мин хайди, ну, редактировать, я, кӧп ниме редактировать полчабыс, паза мин чоохтирға кирек, хакас литературазының учебниктерінің авторы полчам, пизінҷі паза 11 классха читіре ӧӧн, мындағ базовый тіпчебіс, линияны, пис класстаң ала 11 классха читіре. Мин анда автор, иледе пістің хада тоғынчатхан арғыстарнаң хада полып, я, че мин анда ӧӧн составитель полчам. Аннаңар минің уғаа кӧңніме кірген, піс 10, 11 класстарға хайдағ учебниктер ит салғабыс. Ӧӧн син пар, паза тирең син. Основная, паза углубленная. Че уғаа ачырғастығ, ол учебниктерні кӧп пала ӱгренминчеткенде. Пістің хакас палалар удаа тоғыс класс соонаң парыбысчалар. А 10, 11 класста ол учебниктерді кӧрчеткен, хығырчатхан, холда тутчатхан палалар асхынах халча школаларда. Ол учебниктерді пасханда, минің, прай даа учебниктерді пасханда, минің ӧӧн пӧгін полған. Учебниктерді пас саларға позымның палаларыма пасхан чіли, я. И хайди даа читінҷі класстың учебниктерін тимнепчеткенде, мин сағынысхам, хайди минің палаларым пу учебниктердең ӱгренминчелер, я. Ну, олар школа тоос салғаннар, и Ағбанда пастағы школаны тоосханнар, я. Улии университетте ӱгренчеткен ол туста. Кічіг школада полған анда, че оларның хакас тілі мындағ факультативлі оңдайнаң апарыл турған, я. Аннаңар олар ӧӧн мындағ хакас тілі апарылчатхан школада ӱгренмееннер. Вот. Че минің пӧгін. Аха, пу хакас тілінеңер чоох парыбысханда сӧбіреде, ам ол, мисал, аны ниме бізге. Сӧбіреде хакас тіліне хайди палаларны кӧніктіргезер, ӱгреткезер? Сірернің ікі пала. Минің, я, минің ікі пала, ікі оолағас. Ибде піс, олар кічіг полғанда, хакас тілінең чоохтас турғабыс. Олар садикке парғанда орыс тілі пілбееннер. Піс Ағбанда чуртаабыс, я. Общежитиеде ӧскеннер олар. Паза пістің мында уғаа кӱлкістіг ниме пол парған. Хаҷан кічиин олған садына пирерге, медосмотр иртчеткенде, піс анда психиатр справка пазарға кирек. Піс анда килгенде, ол тесттер піди хоостар кӧзітче, пала чоохтирға кирек, ниме ол кӧрче хоостарда. А минің палам орыс тілі пілбинче, а имҷі орыс тілліг, орыс кізі, я. Я. Анаң тіпче, а хайди мин аны чоохтазам сірернің палаларнаң? Хайди ол тартча, мағаа тіпче, хайди сірернің пала орыс тілі пілбинче? Ну, чын піс ибде хакас тілінең чоохтасчабыс. Ағаа 2 час чарым полған, хаҷан ол садикке парарға тимненчеткенде. Ол ирте чоохтанған пала и чахсы чоохтасчаң. Психиатрға мин тіпчем, сірер сурығ пиріңер, мин ағаа чоохтим. Ол тіпче, а хайди мин сірерге киртінем, ол орта чоохтапча алай орта нимес. Анаң мин тіпчем, ну, мин позым педагогсым, и мин тіпчем, алахтырбассым сірерні, кӱстенем прай орта чоохтап пирерге. Анаң олар иди тіл алысхан соонда, піске справкада пас пиргеннер диагноз двуязычие. Мин ам даа ӱркӱчем, хайди андағ опыттығ имҷі, психиатр, андағ диагноз піске турғыс пирген. Хотя двуязычие ол диагноз нимес, я. Аннаңар пістің апсамнаң хада піс ӱр хатхырғабыс ол справкаға, анаң сағыс полған аны Жванецкийге или Задорновха ас пирерге ол справканы, хайдағ пістің врачтар. А справкада кирек полған пас саларға пала, ну, позының синіндегі палаларнаң тиң халыпча, я, то есть соответствует уровню развития 3 лет детей, 2,5, 3 лет. Аннаңар андағ, мин ӱркем, хайди Ағбанда имҷі, ол хаҷан даа хакастарды кӧрбеен чіли, иди, ниме, хылынған. Я. Аннаңар хайди даа кӱлкістіг полған, я. Анаң ибде хакас тілінең чоохтасхабыс, я, паза мин сағынчам, мин палаларға кічігде уғаа кибелістер, олар чоохтанминчатханда даа, мин, ниме, нымахтар тіп, кибелістер оларға хығырҷаңзым, мындағ рифмованный, ниме, текстерді кӧп хығырҷаңзым. Чоохтирға кирек, палалар пірсі хайди улуғ, ол хығырған нимелерге хайди хайҷаң, я, кічіг хайди хайҷаң, саңай пасха. Аннаңар анзын тура чоохтирға чарир, я. Анаң олған садынзар парғанда, истілче, я? Истілче, я, я, истілче. Аха. Мох сурыбызим, а слышно, нет? Олған садына. Ниме, истілче. Истілче? Истілче, мы заслушались. Ага. Я, улуғ олған садына парғанда, анда пістің ікі воспитатель, ікізі хакас тілліг полғаннар. Аннаңар пістің хакас мероприятиелер группада сыбыра полҷаңнар. А ясельный группаға парғанда, ол ікізі орыс полған воспитательлер. А минің палам хакас тілліг. Пірдее тіл алыс полбаҷаңнар. Анаң ол килче: «Мама, да», мин тоғысхан килзем, садиксер воспитатель минең сурча: «Что такое мама Ада? Вас что, Ада зовут?» Я говорю: «Нет, меня Нина Семёновна зовут». Он всё время ходил, весь день их спрашивал: «Мама где? Мама Ада?» Ему было там почти 2 года. «Мама Ада, мама Ада, мама где? Мама хайда?» Я, я, я. Ага. Ну, ниме, ам сала, ниме, кӧмес тохтабызар. Ну, давайте вот мы сейчас пока остановим наш разговор. Задайте, пожалуйста, вопросы, у кого есть, если вопросы готовые. Попробуйте на хакасском языке, а можно на русском потом. Евгений, сможете вопрос какой-нибудь оформить? Че, мин сағынчам, аха. У кого есть вопросы? Сірернің палаларның хайди адалар? Улуғның ады Арсис, кічігнің ады Тимир. То есть тадар аттар ба, орыс аттар ба? Я. Смысл вопроса. Пу, я, тадар аттар, я. Ага. Піс хайди даа, ну, пала тӧреенде мин, піс хайди туғаннардаң чоохтас, тадар аттар пир салғабыс палаларға. Так, ещё паза сурығлар? А сірернің сӧӧк хайдағ? Ну, піс пилтірлер. Пилтір сӧӧк, Сазынаковтар пилтірлер бе? Пилтірлер, я. Так, паза сурығлар? Можно спросить? Ага, Юля. Нина Семёновна, я по-русски хотела, во-первых, признаться, что мне очень нравится ваша речь. Когда я слушаю передачи, иногда по-хакасски, как вы что-то рассказываете, у вас очень красивая речь, такая мягкая, звучная. Вот, это вот первое, что я хотела сказать. И по-хакасски попытаюсь спросить, Хакниялида фольклор піріктір, то есть собрали весь фольклор, вот интересно, вот весь фольклор наш собрали, пословицы, поговорки, то есть уже есть собранный весь материал или нет? Или ещё нужно собирать его по деревням? Хакас тілінең чоохтим, да? Хакас тілінең чоохтим, я? Я, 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 хакас тілінең. Я. Хакнияли тӧстелгеннең сығара, Хакнияли тӧстелген 1944 чылда, сыбыра экспедициялар полҷаң, я, нинҷе-нинҷе экспедиция чӧрген. Николай Георгиевич Доможаков пастағы устағҷы полған, я, анаң сығара. Уғаа кӧп материал чыылып парған. Прай пу чылларға. И амда піс чӧрчебіс экспедицияға, амда материал чыыпчабыс. Фольклор ол кірпі соғыс нимес, я. Ол, хайди тіпче, чонда ирткен чыллардағы фольклор, ол пӱӱнгі фольклордаң пасхалалчатханы, піс аны кӧрчебістір. Че амда чарир чӧрерге, амда піс пӱӱнгі кӱндегі фольклорды ідӧк пасчабыс, я, ідӧк нымахтар тілепчебіс, ідӧк сиспектер, сӧспектер, сарыннар, тахпахтар, чонда ол ӱзӱлбинче. Аннаңар аны пазарға, пазарға, пазарға чарир. Нинҷе алыптығ нымах Хакниялида пар сан хоостыра? Пістің улуғларыбыс, учёныйлар, я, писательлер, паза журналисттер, экспедицияларға хада чӧрҷеңнер, студенттер чӧрҷеңнер, я. Прай пістің пазылған хол пічіктері, ХакНИИЯЛИ-да кӧрзе, 200 азыра алыптығ нымах. Прай аттары хоостыра 200 азыра. Алай, я. Аха. Ол списокта прай. Текстері прай. Текстері прай холдаң пазылған алыптығ нымахтар. Так, паза сурығ. Чарых кӧрбеен, чарых кӧрбеен рукописьтер, я. Піс аны ам тимнепчебіс чарыхха сығарарға, хакас чонына нандыр пирерге, чон кӧрзін, хығырзын, я. Пос-позын улуғлазын. Паза сурығлар? Так, Наталья, Оксана. Айзанар, а нинҷе алыптығ нымахтар известно на сегодняшний день? А, прай, прай ба? Нинҷе сыххан, нинҷе Я, прай. Тарап парған. Я. Іди кӧрзе, прай алынҷа кинденең сыххан алыптығ нымахтарны кӧрзе, я, 20-ге чағын сых парған пічікте, книгадаларда, я. Паза 200 азыра, 220, 223, я. Ол хол пічіктерінде. Іди саназа, пістің 250-ге чағын алыптығ нымах пазыл парған. Че нинҷе алыптығ нымах пазылбин парған, я. Чаа тузында хайҷылар айланмааннар. Паза пар хайҷылар, хайзыларының пічікке кірбеен алыптығ нымахтары. Аннаңар, аннаң ох кӧп полған. Пір алыптығ нымах сірер пілчезер, я, ол нинҷе? 2000 кибеліс чолы. 2000-наң сығара 10 000-ға читіре кибеліс чоллығ полча, я. Так, пір хайҷы пілҷең. Аха. Так, пурун тастаңар, мында 5 ле минута халды. Паза ниме? О, иди бе, уже тоос пари бе, халды. Так, сурығлар паза, сурығлар. Паза пар ба сурығлар? Орыс тілінең чарир пирерге. Можно на русском языке задать. Так, Юля, сурығлар. Чоғыл ба сурығлар? Анда даа мин сурығ пістің чоох араласчыларына, я. Нинҷе тус хакас тілін ӱгренчезер? Ну, давайте, Евгений, с вас начнём. Вопрос поняли? А сколько изучаете хакасский язык? Ага. Школада 2 чыл полған. И ам, вот, сибдей том изучаем. Так, кӧмес. Ага, так, Оксана? Сможете ответить? Изеннер, мин школада ӱгренмеем хакас тілі. Ага. Ӱгретпеем, я. Ам Сибдей Томнаң хада. Ибде чоохтасчазар ба? Минің апчам пілче, а мин хомай пілчем. Палаларым пілбинчелер. Аннаңар мин сағынчам. Сірернің апсахтарың, сірернің ӧӧн ӱгретчілерің поларға кирек. Я. Я. Так, Наталья? Мин сала-сула ӱгренчем позым. Ибде тоғыспинчам, чоохтаспинчам. А тоғысха кӧмес чоохтасчам. А, ну, чахсы, чахсы. Так, и анда кӧп кізілер кем пілче. Я, ну, кем пу, Наталья Апуневич пу, ниме, танчызар неке пу. Ага, я, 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 я. Слава Кучинов там тохча. Так, и Юлия, сірер. А мин школада кӧмес ӱгренгем, Ирина Исаевна Бутанаева ӱгренген, 22-ҷі школада. Чахсы. Ибде кӧмес чоохтапчабыс. Чоохтасчабыс, я. Ага. Чоохтапчабыс кӧмес. Чахсы. Ам кӧмес, таңда сала кӧп чоохтазарзар. Да, надеемся. Ну вот, ниме, піс ам кӧмес, кӧмес, мында кӧмес тус халды, ам турча полза тоозарбыс, ну, скоро мы сейчас будем завершать занятие. Нина Семёновна, улуғ алғыс сірерге килген ӱчӱн, пу ниме ӱчӱн, чоохтас, мындағ чоох пӱдірген ӱчӱн. Сағынчабыс, прай иптіг полза, пятница сай иирде мындағ чоохтар пістің хакас тілін пілчеткен кізілернең чоохтар полар. Ну и всем остальным прайларына тоже, я, килген ӱчӱн алғыс ползын. Спасибо всем, что пришли. Тоғасчабыс ам понедельникте 8 часта иирде. Ибдегі тоғыс халча, домашнее задание остаётся, вот, надо будет выполнить. И піс анда наа тема ӱгренербіс. Мы будем продолжать изучать новую тему. Так, сурығлар пазох пар ба? Кӧмес арса, ещё 2 минута пар мында. Сурығлар пар ба? Нина Семёновна, алғыс, алғыс ползын, Сергей Александрович. Я, сірерге алғыс ползын. Сірерге алғыс ползын, аха. Че, чолларың азых ползын. Ну ладно, пір чыл мының, я. Че, прайзына алғыс, піс ам ниме, пісті тоосчабыс, паза тоғасханҷа, анымҷохтар, понедельникте 8 часта иирде. Пу ниме, кӧріг ютубта полар. Че, паза тоғасханҷа. Анымҷохтар. Анымҷохтар, паза тоғасханҷа. Че.